Croeso i chi yma i'r gell ar ddiwrnod arall. Ddoe, mi o'n i yn sôn am yn persbectif ni. Yn arbennig sut mae ffordd da ni yn meddwl am yr arglwydd Iesu Grist yn dibynnu ar yn persbectif ni. Heddiw, dwi eisiau mynd chydig bach yn ddyfnach a meddwl am y ffordd da ni'n gweld y byd a'r pethau sydd yn digwydd yn y byd a sut mae hynny'n effeithio ar y ffordd da ni'n ymddwyn. Mae pethau yn dechrau llacio'n tydyn nhw ynglyn â rheolau am Covid-19. Ddoe, mi oedd yr ysgolion yng Nghymru'n cael ail-agor i blant yn gyffredinol. Mae siopau wedi cael ail-agor. Mae yna sôn mewn wythnos y byddwn ni'n cael teithio'n bellach na 5 milltir a mynd i weld teulu ac yn y blaen. Ond wrth gwrs, nid mater hawdd ydy ail-agor pob dim ac ail-ddechrau. Hynny wedi mi gael wythnos ddiwethaf yn rhydd o fod yn paratoi gair o'r gell. Ddoe oedd hi chydig bach o her i ail-ddechrau. O'n i wedi bod mewn rhythm o wneud peth bob dydd, ond wedyn mae ail-ddechrau yn gallu bod chydig bach o job. Ar un modd, tydi ail-afel mewn bywyd arferol wedi cyfnod clo ddim mor syml â hynny. Fod plant yn cael mynd yn ôl i'r ysgol, tydi pob rhiant ddim am adael iddyn nhw fynd eto. Fod siopau wedi cael ail-agor. Oedd na sôn, oedd y sôn fod nifer wedi heintio yn ffatri Two Sisters yn Llangefni'n golygu fod siopau dref honno ar gau ar strydoedd yn wag unwaith eto. Mae ysgolion Môn, dyn nhw ddim yn cael ail-agor, a mae nifer o bobl yn fwy pryderus. Yr un modd mae Caerludd wedi cael rheolau wedi hail-osod am fod yna gynnydd yn nifer yr achosion yn y feirws yno. Mae pryder wedi codi y meddyliau llawer am fentro allan. Ac eto be welson ni wsos dwytha? Miloedd ar filoedd yn tyrru'r traethau yn ne orllewin Lloegr. Llaweroedd yn dathlu camp Clwb Pêl-droed Lerpwl ddiwedd yr wythnos, a miloedd yn gorymdeithio i brotestio am hiliaeth heb ystyried rheolau ar ymbellau cymdeithasol y social distancing. Pam fod pobl mor amrywiol yn ei ymateb i'r sefyllfa? Wel, mae'n dibynnu sut maen nhw'n gweld pethau. Mae'n dod i lawr i'n persbectif ni, dydy. Mi fydd rhai'n dweud, wel, tydi pethau fel yna ddim yn mynd i ddigwydd i mi, ac felly maen nhw'n cario ymlaen, maen nhw'n mentro. Rhai eraill yn dweud, dwi'n iach ac yn ifanc. Os gai'r feirws, wel, diolch yn mynd i effeithio rhyw lawer arna i nadi. A mi fedd eraill yn dweud, wel, dwi'n ofni'r hyn fedre ddigwydd i mi. Mae'n iechyd i'n fregus a dwi'n bryderus amdana i neu falle fy rhieni neu rhywun arall, a dwi ddim am fentro. A fydd rhai yn dweud, wel, dwi yn gweithio mewn ysbytiad, dwi wedi gweld peth mor ofnadwy ydi hwn, ac felly dwi am fod yn hynod o ofalus. Chi'n gweld, mae'r ffordd da ni'n gweld pethau yn effeithio ar y ffordd da ni'n ymddwyn. A gallwn ni ehangu hwn i feddwl am y pethau eraill sy'n y bygwth ni. Mae bywyd yn gallu bod yn frau yn dydy. A mae'r ffordd da ni'n gweld yn byd, mae'n mynd i wneud i ni ymateb i beryglon mewn ffyrdd gwahanol. Y rhain yn byd yn deud, wel, siawn sy'n rheoli'r cyfan, felly be fedrwn ni wneud ond trio bod yn ofalus, mentro ac yn y blaen a beth bynnag ddaw, mi ddaw. Mae rhai eraill wedyn yn dweud bod ni'n gaeth i ddawns y genynau chwedl Dawkins, neu trefn y moleciwlau a'r atomau yn ôl rhywun fel Francis Crick, tra bydd eraill wrth gwrs yn darllen yn y papur newydd bob dydd be mae'r share yn ei ddeud achos bod yn bywydau ni wedi rhagordeinio ei reoli gan symudiad y share a'r planedau. Pan oedd Job, y cymeriad hwn yn y Beibl, wynebodd anawsterau difrifol, mi gollodd o'i gyfoeth i gyd, mi gollodd o'i blant i gyd, mi gollodd o'i iechyd, a'i enw da, pawb yn dweud, ti'n dioddau fel hyn achos bod ti wedi bod yn ddrwg am y Duw yn dy gosbi di. A oedd Job yn cwestiynu ble mae Duw. Mae'n dweud mewn un man, heddiw eto mae fy nghwyn yn chwerw a'i law sy'n drwm gweithaf o chenaid, o na wyddwn ble cawn ef.
a pha fodd I ddod at ei drigfan yn agosodwn fy achos o'i flaen. A chimodd erbyn diwedd I hanes, mae Job yn cael bodlonrwydd. Nid am fod I gwestiynau I gyd wedi hateb, oedd o'n dal ddim yn dallt pam oedd o wedi gorfod mynd trwy'r profiadau ofnadwy yma. Ond oedd o wedi dod wyneb yn wyneb â Duw I hun. Trwy glywed yn unig y gwyddwn amdanat meddai, ond yn awryw wedi dyweld am llygaid fy hun. Ac yn y cyfarfyddiad hwnnw, mi welodd o leia 3 peth. Fi welodd yn gyntaf rhywfaint o fawredd Duw. Mae'r penodau lle mae Duw yn siarad efo fo ac yn sôn am y modd mae wedi trefnu'r greadigaeth a dal y greadigaeth yn I law. Maen nhw'n mlith y mwyaf rhyfeddol pan da ni'n meddwl am drefn natur. Yn ail, mi welodd nid unig fawredd Duw, ond mi welodd nad oedd o'i hunan erioed wedi bod allan o afel Duw, hyd yn oed yng nghanol I ddioddefaint a'i dywyllwch, oedd o'n dal yn ddiogel yn nwylo Duw. Ac yn drydydd, fe welodd fod Duw yn dda. Yn dda y tu hwnt i'w ddychymyg, yn dda ac yn drigarog. Ac felly, doedd dim rhaid iddo fo gael ateb i'w dioddefaint. Doedd dim rhaid iddo fo ddeall pam. Oedd o'n fodlon credu fod Duw yn gyfiawn, fod Duw yn deg ac yn drigarog. Ac oedd o'n gallu bodloni ar ddisgwyl I Dduw I arwain I oleuni yn ei amser a'i ffordd ei hun. Fel Dafydd, fe fedre ddeud, ie, perhodion ar hyd glyn cysgodangau, nid ofnaf niwed, canys yr wyt ti gyda mi. Fe di'n persbectif ni ar y byd tybed? A dyn ni yng ngafel ffawd, siawns, dawns y gynnynau, neu a dyn ni dan ofal y Duw a fesurodd y dyfroedd yng nghleddau I law a gosod terfyn y nefoedd a'i rychwant, yr un ar oes holl brydd o ddeiar mewn mantol a phwyso'r mynyddoedd mewn tafol a'r bryniau mewn clorian. A dyn sydd hefyd yn dad tragwyddol, ac ym mhob peth yn gweithio daioni gyda'r rhai sydd yn ei garu. Os fedrwn ni gael y Duw yma yn persbectif. Yna, yn wyneb sefyllfa'n dydd ni, mi fyddwn ni'n gyfrifol wrth fentro allan. Fyddwn ni ddim yn ryfygus, fyddwn ni ddim yn fyrbwyll, ond mewn hyder, mi fentrwn ni'n gwybod beth bynnag a ddaw, ond bod yn ddiogel yn nwylo'r un garodd y byd gymaint nes iddo anfon ei unig fab, mwyn I bob un sy'n credu ynddo, beidio am mynd I ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. A geiriau Paul, mae nhw'n gymaint o fynegiant o ffydd ac o gysur. Pwy a'n gwahana ni oddi wrth gariad Crist, meddai fo? A'i gwrthryfnder, neu ing, neu erlyd, neu newyn, neu noethni, neu berygl, neu gleddyf? Hyn yn wir yw ein rhan, mi ddioddefodd Paul. Fel yma'n ysgrifenedig, dy fwy'n di fe'n rhoddir ei farwolaeth drwy'r dydd fe'n cyfrifir fel defaid i'w lladd. Ond, yn y pethau hyn I gyd, y mae gen I fuddigoliaeth y lwyr, rydym yn fwy na choncwerwyr, trwy'r hwn a'n carodd ni. Rwyf yn gwbl sicr na all na gangau nac einioes, nac angylion a thywosogaethau, na'r presennol, na'r dyfodol, na grymusterau, nac uchelderau, na dyfnderau, na dim arall a grewyd. Ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Gadwch I ni weddio. Arglwydd yn Duw, yng nghanol y byd a'i ddryswch. Dyn ni'n gweld yn y Beibl ac yn yr arglwydd Iesu Grist yn arbennig dy fod ti'n yn gwahodd ni I lychesu yn dy gariad di. Dyn ni'n gwybod fod pethau da a phethau drwg yn mynd I ddigwydd I ni yn y bywyd yma. Ond beth bynnag a ddaw, gad I ni y ddeud yn bod ni'n ddiogel. Diogel wyf gyda thi. Ac yn y cysur hwnnw ddiwn tad, gad ni fentro I fyw heddiw'n hyderus yn gwybod fod dy fod ti'n mynd I ddwy'n daioni allan o'r cyfan
a byddwn ni'n profi llawenydd a bydde di'n cael gogoniant mawr trwy hyn. Amen. Wel, dan eich bendith.